a re ke re kgale le tlarara re utlwa gore na ka jeno kgetsi ya rona e phuthetse dife mo mamedi ke la bobedi bekeng mane horeng ya bosupa re tla ke re tlo gogohanya puo mo le monghadi Mathibedi Mokgothu o tla tshwaela ditabeng tsane tseo re ileng ra dula majwana ka tsona le ntate Mamasiane yana wa AD ya sebetsang ofising ya tonakgolo ka ditšheleteng o tla ke a tshwaele mo he Mosotho motle e le moeteledipele wa bohanyetsi ba molao ba Lesotho parlamenteng bere re tlabe re tlo thetsa tabena hore Basotho ba kgwebethwa ke tlala ho latela dipalopalo tsa moraorao tse ntshuweng ke mmuso wa Lesotho le balekane le ona ntlafatsong Mosotho motle ba lepa hore nete sa le ho tloa ka kgwedi yona ena ya October wa tshobo matche kwana selemo se tlang Basotho ba tlabe ba lapile ba kgwebethwa ke tlala o ya ka boithuto le phatlalatso e entsweng jwale o re mmuso Mosotho motle o bonahala o sena mawa a hlakileng a ho tla arabela bothata bo ba tlala ya botjadikata e tobileng baahi ba naha ena a ke re di shebe Mosotho motle re tla kgogwanya puo hape ka jeno le Dr. Tsiriso Moroke re shebile mmoka wa bafuputsi ba ditaba maobane o neng o epilwe ke PAC ka kotloloho Mosotho motle mehe komiti ena e alositseng tshebediso ya ditjhelete tsa setjhaba re a re fela qobatjha ho yona maobane le mmemma Chabana hore ba tla amohela dinaha tsa Afrika di PAC tsa Afrika ba ke ba tle kgokgohanya puo taba eo ke utlwileng hore PAC ya Lesotho ena le kgahleho ho yona ke taba ya ho tla ithuta hara tse ding taolo ya bodisa ba mekoloto ya naha bodisa ba ba tsetedi hore ba tswele naha ena molemo e gore motho o sebetsa Lesotho mona ho tlile motsetedi fela mona o re ha ke etse diphaello dilemo tse 50 ha tlo taba ho ntse sa naha ena e bile a iketse hape ho na le mekgatlo ya setjhaba e ikemetseng Mosotho motle eo re fumanang hore le yona PAC e batla ho laola mekgatlo e fumanang dithuso tsa ditjhelete ho tswa ka ntle wa e bona mekgatlo eo Mosotho motle ena e kadimang tjhelete kapa e fuwang tjhelete ka hore Basotho kore re fuwa tjhelete ka hore Basotho re lo etsa tjena Basotho jwale PAC ba tla hore e laole mekgatlo eno le yona e etse account mekgatlo eo Monghadi Tshepang Nyaka Makakole ore ofisi ya tonakgolo e amohetse lengolo la mekgatlo ya basebetsi ya Big 6 ka la pele la beke ena le kopa monyakwe o isang ditletlebo ofising ya tonakgolo ya Lesotho Ntsokwane Matekane mafelong a kgwedi ena ha e akana le kgwedi yane e tlang Mosotho motle bannana e be ba tla e fumana polomiti ya ho kena monyakweng o a kgohola koqo o nko a kgohola koqo jwale Mosotho motle re fumana hore hona le mafapha mang a setjhaba a batlang ho kenella monyakweng ona wa basebetsi a reng he le hona kgalekgella ebe ke ba feng banna ebe ke ba le ba motlakase ebe ke ma councilora cherry ipotsa fela ba ntate nyaka o itse monna hona jwale tjena nkeke ka beswe ke phanyaola bano ho latela ditaba tse teng morao tjena re tla ke re tlo tota re tla utlwa Rena le Dr. Tsiriso Moroke re tla tota le ena ke mo kgethwa wa lebatwa la matala maserumona ka ho RFP mo mamedi ke ena re tlo tota le ena re ke re fela hwa batjha ha re teta re fete a pali kholotsa o mabetse putsalatso o re ke phamisa letsoho Joshua Nkwebe o re ke mabetse putsalatso ke le ka se papala tuting re a tseba montla ka raitsa pharalatso mo no se bapala ra kata matsatsi a mararo kaofela mama haua malahleha o re ke mametse putsalatso mokwena ka mona ka tsaditlama mafuteng a kere go jwalo Madisebonkete o re ke mametse putsalatso manthabisenga bana o nyametse jwale Stephen o re ke mametse putsalatso ke le Lady Brane Mama Tebela Makwai o re dumela Atihlakane refilwe Ramaidi Tsenyane o re ke mametse putsalatso ke le ka Randburg le thola sekwala le ena o re ke teng mo kwena motona ho senga Rose Musiki Mohatle
o re ke mametse Putsalatso le nna o seng ke phamisa letsoho la ka le letona ke a o dumedisa. Matshepa Mokutsu o re ke mametse Putsalatso ke le ka dithabaneng ke Maseru Famole Toti Gama o re nna ke Mapotedingakeng ha ba dumela ka mo ka Mapotedingakeng Semathi Sekwai o re fela khotso mo kwena mare lebohile Thibadira mametse Putsalatso a le ka Mohale Suhuko Matsosana Lebesa ena o mametse Putsalatso a le ka Kgalong Hatetsane Bikotsi Mokotla mametse Putsalatso a le ka Nasareta ha Matela Nasareta Fenyane Ratia o re dumela o kwena ke mametse Putsalatso ke le ka mona ka ha mama ha bo mong ha di hlaorampaleng Keketso Junior mametse Putsalatso a le ka Mafteng e mong hape ke mang re ke bone Gafu Monahenga o re Semonko 120 e emetswe Nthabiseng Rabollo mametse Putsalatso a le ka Matholeng ke Mafteng e mong hape ke Malanga Ntsiki mametse Putsalatso a le Tshenola Masehu mona Daniel Legoa o re ke o kae mametse Putsalatso ha bolele na o ho kae yena Morapedi Tsimane o re ke mametse Putsalatso ke le ka Hlotse Disemeng ha bo Ntota re Tjhabola Abuti wa Lebo o mametse Putsalatso a le ka Cape Town le ba bang ba ngata ba phamisa matsoho re etse tjena fela Mosotho motle re nyelwa re se re na le Dr. Tshediso Moroke Ipapisa le mo Africa FM o dise kgwebo ya hao re metsotsong e leshome le metso e robedi pele ho hora ya bo tshelela Putsalatso ke mo Africa FM re ntsha lephola re sentse rena le Dr. Tshediso Moroke mohaleng kwano Mosotho motle re ke re simolle le yena Ntate Moroke re o amohela Putsalatso ho seng hona ke la ka utlwa hore o ile a kare lai dinaheng tsane tse ding tate o no o emetse Lesotho moo kapa tjhe o no o iketse mabakeng a hao a lelapa ke setho sa komiti e bitswang Commonwealth Parliamentary Association Jwale ke komiti e hlalosang jwang eo o ula la malepe ka horeng mo haeba ula la malepe le bitso la Basotho ba akere ra tseba hore ho na le sena se tsabileng ka go ke Commonwealth e leng Manyesemane jwale selekane seo sa bona le dinaga tsena tse ba ileng ba itsamaisa kapa tse ne di tlwaela ile ba dikoloni nakong e fetileng mme ga nako tseo se di fetile ba etsa boikopanyo bono ba gore go nne go sebetsana mmogo mohlomongwe tabeng ya go apesisa moruo le taba tsa puso ka kakaretso mme jwale e nngwe ya lefapha le ba le sebetsang haholo ke leo la ditaba tsa parlamente gore go bonagale gore parlamente dikarolong tse fapaneng tsa lefatshe e ka ba Afrika e ka ba bo Asia jwalo ntse di batla di tsamaya mmogo mme e kopana ka mekgahlelo e fapaneng e tla ba le mokgahlelo wa Afrika e tla ba le mokgahlelo wa lefatshe ka go fela jwale tse kopantse dibaka tseno tse arwaneng tsa lefatshe go sa dikontinenteng tse fapaneng tsa ai ke ditaba tse monate ntate ha re ke re phethoe re kgutlela ka kwano ka Lesotho ka mona ka PAC Lesotho le kopanong tse tsa PAC ntate le bui ka ditaba dife na ditaba tseo le di bui mo kopanong tsena tse kgolo tsa di PAC di a di khahle matjhaba a mang gore ho na le seo matjhaba dinaha tse ding di reng hai PAC ena Lesotho ntlhenya nngwe pedi tharo ka nnete ba sebetsa hantle haholo re qopitsa ntho e kapa ntate ke rona fela re batlang hore re oge ha hona ho ogwang ho rona mo ya le bona ntate dikopano tsena ha di ba teng tsa di-PAC tsa South-Africa e tlase na Afrika ntate di ba le go ka go bitsang ka gore ke ditaba tse tsa ditshofwa ke batla go fana ntse ba Sotho mpa ya ka tla ba le thathamola ditaba tse tsa ditshofwa tsa di jwalo mme go shebile ditaba tseo tsa ditaba tse tshofwang jwale re sheba le go nang re sebetsana leng re le naha re na le go kgetha re sehloho sa taba tse itseng gona re le Lesotho se re batla re sebedise taba tsena kapa gona le kholotso le taba tsena
mme ke re ra ikgethela hore re ka batla ho qoqa ka taba ena ka hara bokao mme ne ke batla ntate ka kopelo ke re ehlile ho jwalo re a tshwaela ka matla ditabeng tseo tsa dikopano tse jwalo mme sesupo sa taba tsena ke tsa hore re boetse re na le motlatsi wa mongodi ka hare ho kopano kapo mokgatlo wa dinaha tsena tsa sadake tsa di-TAC e leng yena modulasetulo wa rona mme Mathabana le Mphaleletsile mme taba eo e bontsha sehlahlo sa rona ka hare ho ditaba tseo tsa di-TAC tsena tsa sadake ntate hore ehlile re teng re a utlwahala re teng ebile le hore mohlomong ditaba tsena tsa hore jwale e le rona ba tlo tla ba tshwara hona jwale ke supa taba e nngwe ya hore sehlahlo se re keneng ka sona mohlomong ka Palamente na 11 re na le re tshela ka matla haholo ntate Dr. Moroka e a utlwahala jwale ke utlwile hore dintlha tseo mme Matjhabana ileng a di lokodisa mane mmokeng maobane di kenyelletsa hore le Palamente e hle le batla le kenyelletswe tabeng ya taolo ya mekoloto e meholo ya naha le boela hape le batla hore le ke le laole le sebetsane le batsetedi ntlha e nngwe hape ya bohlokwa ke hore hona le mekgatlo mona ya setjhaba e ikemetseng ha e qala e fuwa tjhelete fela ka lebitso la Basotho ebe PAC sebetsa le batho bana a ke o leke ho di qhaqholla o di hlalose ka bokgutshwanyane ntate dintlha tseo ha le bona a kgona motho o tla pele ka ho etsa mohlala wa hore re a tseba re le naha kaofela hore ke teletse re fihla makgotleng a hodimo kwana matjhaba ka baka la mekoloto re na le mohlala o tshelang ono wa Fraser Solar ntate o Mosotho e mong le mong a o tsebang hore re kene ka ra ditaba tse jwalo mme re ditaba tseno kapo go hlaswa bono bo di beng teng bo etsahetse fela ka taba hore mekoloto e meholo ya naha ha e sale re ba setjhaba e etswa ke karolo e le nngwe fela ya puso e leng e tlwaelehileng ka hore ke executive kapo lekgotla leo la matona ke yona le etsang mekoloto e naha e ntseng e kena ka hare yona kapo e keneng ka hare ho yona mme jwale re ka nna ba ho afosahala re le badisa ba ditjhelete tsa setjhaba hobane mokoloto o bontsha hore ditjhelete tse tla e leshwa ha morao mme jwale re tla fela mo se lo tla re sheba hore na tjhelete tse di sebeditse jwang re sa ka ra tseba hore na tjhelete e ka dinwelwang mme ho tloha ka nako e fihlang e tlo tla e sebediswa ka sebotso sefeng mme jwale re atjhe ha re qalelle taba tsena ho tloha ka hlong ka mane re tsebe hore na hobane le kadima tjhelete hoba hona le karolo e nngwe e kgolo hape ntate ya setjhaba e reng e ka nna ya ba taba ya mekoloto ke dintho le sile le ntseng re le nka re tlamehile ebe re le Basotho ditabeng tse ding tsa rona re le setjhaba ebe re iketsetsa sethabathaba se re reng Basotho ba tla reka diabo ka hara ditaba tse tjena ebe ba tla kgutlelwa ke botsetedi bono ba bona ka sebopeo se itseng ho fapana le hore re a tsamaya re a mane mo go ka tjhelete ya baditjhaba e tla tate ka dipelo tse hodimo haholo mohlala o mong o phelang ko ne ntse go sebetsa ka PAC wa ditaba tseno tsa Ramaruthulu re ithutile le yona hore e ka nna ba ke mokoloto naha e sa o tlokile mme jwale re ditaba tsena ha se di tla ka hara Palamente re hopole hore ke yona e leng boemedi ba setjhaba mme re tlamehile hore re tsebe hona re kenya naha ka harang ka boemedi bona ba yona le bona bo kenyeletso ka ga ditaba tse jwalo mme ene e ka se bopeo se ne se jwalo ene e nngwe ntate o e supang ya mo ha modulasetulo yena mme Matjhabana maobane a ntse ya ditaba a re jwale ho na le thahasello e nngwe e ntjha eo mekgatlo ena e thusang setjhaba ha ilo batla dithuso ka ntle ka mane e batla ka lebitso la Basotho mme ha re re hono ho fosahetse empa jwale beng ba ditjhelete bona kapo ba fani ba re
ha re na taolo jwale ya ho sheba hore na ehlile tjhelete ena rona e fela e thusa Basotho na, mme ba batla mokgwa tsamaiso kapa seo ka sa ba thusang hore na taba tsa mofuta o jwale ka sebetsana jwang. Mme ke supe hore maobane ha modulasetulo ya taba ena ona bontsha hore ena ke taba e ntjha e nngwe e tlotlela karolo ya ditaba tse tla di tshwarwa mmoteng ona re tlang ho shebile. Mme sena se bolela ntate Ditebo hore ha o no botsa potso ya pele rona re tshwaile ile ntate re tshwaela ka matla ke rona bana re tlisa taba e ntjha e sokang e sebetsa hohle ka hare ho Afrika mona ya rona. Tjhelete tse tsa bafani tse ba thusang mekgatlo e itlamang ka ho thusa ditjhaba tsa dinaha tseo na jwale yona e tsamaiso le ho laolwa jwang e diso jwang. Mme ke taba e re tlisang tafoleng hore ha nke re tshohleng taba ena re le dinaha tseo tse kopaneng tsa hlwahlwa ena e tlase Afrika ntate. Mme ke supe hape hore ha e tlo ba rona fela ho na le dinaha tse ding tse hlahang hodimo mane le bohareng tsa Afrika tse bontshitseng thahasello ya ho ba karolo ya mmoka ona wa rona. Mme sena se batla se re beha ka njana re le PAC ena Lesotho hore ka hara mmoka ono ha e ba tabela re sebetsa re qoka ebile re tlotla re fumanela ditharollo e tlo qala hona naheng ena ha bo rona. Mme ba bang ka ofela ba tla ba ithuta ditaba tsena ka rona ntate. Mme ke taba e kgolo haholo eno e re tla bang re fihletse re le PAC ntate. Correct. Ke ditaba tse ntle haholo tsena Dr. Moroke ka mokgwa o kutlwang o di khatholla ka teng ntate. Taba ya mekoloto o tla fumana hona le mekgatlo mona e ikemetseng e ntse re lo batlela Basotho dithuso kwana ba ba nyetleletse ditjhelete di felle be a di fihlile ho Basotho mono. Jwale ha PAC e tla di sala morao e ba he di tla fihlela morero wa tsona. Ke rata hore re phethele ntate re o lokolle Dr. Moroke o ka re ke a tseba o no le siyo ha ba ntse ba sebetsa le bana ba LNDC fela bana ba LNDC ha ba buisana le rona re le ba phutselatso mona ba re hey wa tseba re qala ho bona PAC ya mofuta ona ntate Hlaka diofisiri tse kgolo mono LNDC di re hai o tsebe ntate rona re ne re tla mona re tlo segeletsa tjhe ba itsheba ntate ba bile ba mpha ke na bolelana ke bo mang ba rona re ne re tla mona re tlo sireletsa mmuso ntate fela ikona PAC ena wa utlwa ya lwana ebile e ya re sireletsa rona re le bohlanka o ka re PAC ya monongwaha e fapana jwale di PAC tse fetileng a go ntate se be tlang se supa se matla haholo ke sa hore tentse ga re hlakelwa hore re na le Lesotho le leng fela mebuso e tla e fetohe le babusi le rona re di thotanto kapa re siye dikarabello go fapane ka Basotho empa setjhaba sa Basotho le go sala le setjhaba sa Basotho le na haene ya sona jwale ke rona ha e ba re ntse re tla ka mebala e fapane le boeteledipele le ba dipolotiki jwale ebe ha re kgone ho sebeletsa setjhaba sena re shebile mebala ena ya rona ho fetela ka tolana go na ha ena tlo sala iliwa mme PAC ntate ke dikomiti tse fapafapaneng nka supa tse nna ke le motho ke le karolo ya tsona se re hlaketswe ntate ho tlang pele ke le ratolana mme ke sona sephio seo PAC le yona e se ikwisisang ka mokgwa o matla ka ho fetisisa hore ho tlwaetse motho ke party la ile mebala ya di-party di kaofela re edella ka tshiko re kena ka ditaba hobane ditaba tse ding tse re di sebetsang ke tse ntjha tse ding ke tsa kgale tse ka amane ga ya dipolotiki e sa bang la ya kena pusong ka nako ene ka batla ho tshireletsa empa re kena ka PAC ntate re tsena ditaba re di akgela ka ntle ka kwana re beha Mosotho pele re beha naha ena pele mme ke nagana ke sona se entseng hore PAC ena e PAC e ka fapanang le pele tse fetileng ntate ela a o le siyo ntate o ile a hlaella mona ha re bua le modulasetulo hore ho na le ba bang ba heno jwale ba RFP ba neng ba batla ho a sireletsa ka mono ha o ntso o qoqwa ditaba tsane tsa ntate Teboho Kobedi ba bang ba se ba batla ho sireletsa ntate o ka phethela ka hore nya mantsweng ao ha eba wa ba kgalemela bao ba heno o ba kgalemele ha eba o ya male bona o emele bona ke re go metse ntate na se makatsang kapa tseo ke se ratang ka tshebediso ya community ha holo ke supina TV na ke ha
setho sa yona se le ka theko ho komiting tse sa tla mosebetsing se shebeletse motho a ka hlomanahana hore eno ya teng a ntseng a sebetsa ka mono o kgahlanong le puso kapa le taba tse ding ha o so le ka hare ho komiti ka mo ditaba di sebetswa ntate jwale o di bona o sa di bamela o le ka hara tshebetso le ha o tlile ka maikemisetso a foresighting ka mono a o beya ditaba tsa lelo tsa hao pele ho fapana le naha ena le Basotho ha o le ka hara le sakana le ntate taba di a fetoha ke ntse ke shebella le ha ntse ke le ho le mono ke bone ditaba tse ding ka dibopeo tse fapaneng di hlelletse le bona ba nwe ka nna ba ile ka sebopeo sa ho tshireletsa jole ke bona batho ba botsa dipotso tse thata haholo hobane o tla fumana hore nnete ha ntse di hlaha ka motho o sitwa ho iphapanya ntate ha ona motho wa iphapanya ka dinnete tse jwalo ya dade jwalo ka mme nna ne ke re e kgolo ka ho fetisisa ke ya hore maparamente ka dikomiti tsa ona mme ke tlollene na ya PAC ntate ha dithonga tsa iponahatsa di tla mosebetsing ka matla go fapana la batho ba ene ka thiko ba ntse ba re ino o bona la jwale ka tshikamelo tsa ke tsena ba tsebo ba ka go ba ditaba tsena ba tsebo bona gona di ne di dima ha kae jwale re tlamelo di atamela ka sefito se feng o bona o tla bona paetse ke ne ka ga ka banda teng ke ne go kwala parlamenteng manager a gona go tlo nepahala hore ha komiti e dule dithote teng di puela mabitso bodula stulo bona boela ba le hape tse sa tla mosebetsi le tse lo fileng ka mabaka a mangwe le ka ha ne ke tsamaile ka mosebetsi ka komiti e nngwe go tlamile Basotho ba tsebeng ka tsona ba ntseng ba sa etse tshediso ke ba feng go tlo thogoela ba feng ke sona sekala se sebediswang ho mo parlamente seno mo parlamente mo sebetsi wa ka parlamenteng mo le ka dikomiting tate e fella mo khrik bale o etlega ha phanya o tsore Dr. Moroke bale o se ana le selemo a sa tle parlamenteng ebe ho etsala o nkela dikgato dife ha tshwase moputso mafelo a kgwedi kapa o etsala wa ale ke ntse ke tsona ntse ntse di lelekisa gona ka solo e tla bile betsa sebopeo se seng empa nna ne ke re le pele re fihla mo a ke re mo kgetho ntate o ka mo a go ke setšhaba ba mo go nne ba tsebo ba go nne motho a sa e mosebetsi o ndate jwale bana ba tsebo o etsa ke ne paetseng ha re ya dikgethong tse tlhatlhamang gona jwale motho a mosebetsi o le gona ka parlamenteng ka moo jwale a sa yona moo gona jwale re etse jwang ya utlwahala Dr. Moroke re le buile haholo a ke gane le fihla bontate le ne le ge le na le dikgwebo tsa lona jwale le ke la dulelana le ntho tse senang thuso ka moo le ya dikgwebong tsa lona tse le fang tšhelete ntate a tseba ha re fihla ka hare ho parlamente ke le motho yo le gona o ntse ba sa o tseba gore na hantle nthwena ke eng ke tlo tsamaya jwang ho etsa leng o ba le nako ya boithuto le taba tse ding go fihlelletse o fumana gore na bohlokwa ba parlamente ke bofeng mme jwale e be o boduela mosebetsi ono wa hao o phetha ka sefutho sohle ntate se o nang le sona ke dumela gore ba mmalwa ba rona se utlwisisitse bohlokwa ba tshebetso eno le hore na re tla nne re atamele ka sefutho se feng mme le haeba o no ntse hore ke na le nthonyana tsa ka kae o ke tselo di lahlile ntate e lahlile tsa e sole nna hobane ke bona hore monyetla ona tloa ka nna ba bona monyetla o moholo ka ho fetisisa o motho ka ho fumanang wa ho sebeletsa setjhaba sa eno mme ha o ntso o fuwe thomo hobaneng ha re tsebe gona ha re ya 2028 motho ona ka o supa hape kapa empa nako e ke nang le yona ntate ke enana ke yona nako e tla dileng e sebetse mme tseo tsa dikgwebo ke ntho tse re tla re di bona ka morao hape ke tumelo ya ka ke le motho gore ke tla di atamela ka nako eno hape ntate Dr. Moroke ga le buile haholo ka nako ya hao moholo wa ka le ka moso tate ditebo ke le buile haholo ntate le bo mamedi dikgomo ntate Mosotho motle ke mokgethwa wa lebatowa la Matala ke setho sa PAC se matla haholo Dr. Moroke oro hona le tse matla haholo jwale di PAC tsena tsa Afrika momamedi di tla ba teng Lesotho mona ba tla qalela ho fihla bona bone mane
empa ke la ka fumana hore kopano ya pele tla qala ka la bosupa la beke yona ina ka la bosupa la beke jwale e be la pele e be la bobedi e be la boraro e le hore beke yane e tlambo la boraro e tla be ha ba phethela mosebetsi ona wa di-PAC ba ke ba kgokgwanye puo ke tse ding tsa dikomiti tse kgolo paramenteng tsena hobane di shebana le tjhelete ya naha di shebana le tshebediso ya tjhelete ya naha di shebana le boshodu di shebana le marabele a moruo ntlheng ena ya ditjhelete kore tjhelete ya naha ya loswa ke komiti ena Mosotho motle ke engwe ya dikomiti tse kgolo haholo mookamedi wa batjha ba DC o ile a yalla moswang le lelapa la sebini sa lekgotla PAC e tla o kgamatla le malebela ho di-PAC tsa diparamente tsa Afrika. Koloi ya mokhanselara e tjheswa ke motho ya sa tsejweng mapholaneng mokgotlong tsena le tse ding horeng ya botselela halofo ke bohashana fela mona momamedi. Nare baba o phela wa moholo wa ka o ke o tshwanela o be doctor mona o be ngaka ntate ho tsena tsa bolemi Sagalo tate la yira ke nako ya hore ke phethuele di-ofising tse kgolo tsa bolipi Lesotho mona ke la bobedi Bekeng a re ke re utlwa hore na ebe monghadi re Thabile Mphahama o re tshwaretse dife a re Mphahama re a o amohela a ke o hle o re fe tsona ntate ya leboha Ndaletiwo ke kopa ke dumedise hle ntate ke dumedise le bamamedi tsalatsong ya Maafrika ntate ke hoseng hana bobedi ne go tsoga le godimo le hlakile ka mago a fokolang dibakeng tse ka leboya go naga mme ho phodile ho isa ho hlile go bata hoseng hona ka moya o fokang o le bobebe jalo ka o sia eso ile ya lepa mawane hore ho na le monyetla o fokolang wa go thewa lefa o na le dibaka tse batla disimane mme e hlekentse hore ho phole haholo dibakeng tseno tse phahameng ha e le mohodi le ona o ka bonwa dibakeng tse ding hoseng hona mme e ka ba dibakeng tse bohareng ho naha le dibakeng tse ka bophirima ha le ntse le phahama Ndaletiwo ho ka lebellwa hore lehodimo le kwahele ka ho kgetha dibaka ho be mahareng ho isa ho batla ho futhumala empa ho phole ho isa ho bata dibakeng tse ding tse ka maluting ha e le moya o ka lebellwa ho foka o le bobebe ho isa ho ba mahareng ho borwa botjhabela e hlalose fela hore ho na le monyetla o fokolang ka jeno mme o se fane ka 20 wa mafafatsane mona le mane a ka kgemang le diadile ha re sheba maemo a motjheso Ndaletiwo re bona ha maseru e ka fihlela 23 mme yona e ka lebellwa ho tshwana mmoho le Mafikeng Mohalesiku Quthi Bothabothe le Ribe e ka sitana le Berea ke moshoshowane fela ho tseka mabolane e ka tlasenyana ka 24 ha re sheba ka maluting go bona Tjhatjhasneck e ka ba 20 Mokgotlong 20 mme Thabatseka e ka ba 19 Oksburg ho ka lebellwa hore ho nne ho bate ka 13 mme Smonkong e ka fihlela 18 ha re shebela matsatsi a tlang ho tla Ndaletiwo jwalo ka ha re dira bua le ntse re lebeletse hore maemo a motjheso a qalelle ho ntlafala ho tloha ka jeno empa letsatsi la hosane ho isa mohlomong letsatsi la Moqebelo ka lebella hore motjheso o nyolohile ho nne ho tjhesa jwalo o nyolohile ho fihlela letsatsi la Moqebelo mme letsatsi la Sontaha ke hona moo re ka lebellang hore o bate o theoha hanyane ha e le menyetla di pula ntate e batla e theohile matsatsing ana ho isa mafelong a bedi ka mokgwa ke ne ke tshwaretse Basotho ka teng ntate ke a tshepa Basotho ba tla ba le letsatsi le monate ntate Mphahama re lebohile haholo a re bela re kopane hape hosane e le Laboraro Bekeng
ka lewanda di dikgomo molepe wa tsa lehodimo ho theoha diofising tse kgolo tsa bolipe Lesotho mona ke ntate re thabile Mphahama Mosotho e motle o ya di lebisele mafelong a beke kwana a di kgutlise hape a di tlise hara beke mona a boela a di lahlele bekeng e tlang kwana o tla mo utlwa re ha ba ho ya phethela beke ntate re thabile Mphahama re a feta Ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang Maselese le Rubela o tlokotsing ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Maselese le Rubela ho tloha ka la 20 Mphalane molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo ka wana motsotso re kopa ho fa monyadi sebaka a ka tlo etsa hore na o la kopana kae le motho wa hae bomme le bontate dumelang le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Maseru ka yo so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na le tshwetso ka 10 maluti mme ke tsotsa ka 10 maluti ba nna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpa ka hopola hore ka 10 maluti na nka fumana metsotso 32 kaofela mme ke le ka etsa jwalo 10 maluti ya ka mpha metsotso 32 jwale mantsibua ka dula fatshe ka diletsa reka M10 ka 10 maluti o fumana metsotso 32 ho reka letsa star 1#. oh yada Best network. mamela pizza ya hao mo Africa FM ka marangrang ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng metsotso e supile kamera hora ya botshelela re ntsha lephola phutsalatsong e mo Africa FM Mosotho e motle jwale ha ke etsa tjena ke sentse ke lokisetsa hore re kene ka hara nako e kgolo ka hara lephola e bitswa setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo ke nako e kgolo Mosotho e motle e sa lokelang ho feta ka hare ho re ntsha lephola hang fela ka mora bolipi ho kena setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo se tshela dintlha tse ngatanyana tse amang bophelo tse amang tumelo tse amang politiki se tshela dintlha tse batlang di le phedisano dipakeng tsa dinaha moruo le tse ding jwale ke nako e kgolo he e batlang hore o tle o e mamele hantle jwale re tle re se qhaqholle e ka ba Australian kapa me re maketse busa e re ke etse tjena fela ke tle kutlwa hore na e be ntho tsa ka di nepaetse mo mamedi wa bua ka Bosotho ebe ha o bua ka Africa FM hallo ntate ke kopa o tshwara jalo fela nda a re hle re tshwara hona moo setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo ntate re a o amohela ka nnete re a dumela ka dihlabeng ka mona ntate ha re ke re utlwe fela hore na ebe o di bona jwang ka jeno ntate mo a kokang le Basotho ba dithuso tsa mmuso e leng dimela ke dingwe tsileng tsile ka bana mo a ngotseng ka tseko se tswang ka hara le bana kwae ampa a re kwae eo ke di sa jela ka ka mofuta e seng e sa tsile ka di ke matsai a tsang le kodeng la kwae a na le matla a o fetola mafu a mangata mmeleng wa motho le ho leletsa dikotonyana tse senyang dijalo tsa majarete ka ho fapana ga tsona maobane ka la bosupa e la tsiri ka mora re butsa kerekeng ya rona gore re le go ya dimela tse re diletseng tsona le tse sa itseng modimo ka kong a tsere ka tsumana go lengwe go tsanale wa ya ditso go tlhokoma le tsoso doktara go bane ile a re yona e le ka ditso ka ditso a fela mafatsa a ma di tsamaya ke ba tsena le tsole ka fumana diso ya tito ya kereka se ya ka tsama di mafoko ke tsena le tsena la wa mo
le re ile ra ruta tšhelete gore nakong ya ka malefesa go ne go sa mme ka ga batho ba ne ba tsela ka dilo ba le ba ruta tšheleteng ba ile ba re dijo ke mefuta e meraro e le aga mmele ya bana ba ruta gore mekgolo ka mafu a mmele le a kelello botsa le le ka kakanyo le dilo ke ba tselo ka morao go le ya dilo ba se ba tsona le kona ka botsana go mo di ya na di ente ya kereke ite go se le ka morao gore ba ba tsela mafu ka tso no iso di le monta morao mafu a mangwe a tsongwa di ka pompe ke ba di le ba go ba tsang di ka le ba ana tiro le ba le questa la covale ne altri a re le motine hai o ba bo si lo bo allora in tutto questo che fa che con la no che ne fa di questa lo come tanti ne arriva a barra da un vuole la giornata por di ba che cole ba di ba a voluti ba le kama hari ba ne ti ka tin o chu ba ke ko da ba ka ko la ya di ba ke na ko ni ti na ka ta ba na ba ti a di ba shi ke no da di na bu ye do a ya ko da ta di ni ko la kwa e ke kuma ni ko kwa e ke tin ta di ni da ta ko kwa ti pa ni chu ni وكيلا مسؤول يقول حافظ لبس حميد كوري نازان وفنان إلي بسا بساو فراس فباني وطالي ساسان من درونا بنجيلا يعفوان سلندر المسيطان سلا يمره يرسل لخوصة يسلسلم مهلا يغدا إسرائيل لكتكال جينا ساسان Maria che cavo di tale terra cavo quello che cavo caola o lo sono stati fatto non so se Israele di tale so una carico la mera Francesco buona sarà long life long live mosompe mosopise moholo long live shalom aleikum morena wa ditaba aleikum shalom dade otse le ba sutubo le kobala kwa e mothe o jalo dade ha ho be jwalo le kobala kwai adwa le bile a holo dade o se simolotse ka tsona tseo tsa bophelo he mosotho motlem ho iphekola ka ditlama tsa rona le qoba la kwai Austaleng ha utlwisitse jale a ke tsebe rona me busa ebe tshela ha ile mona la hao ile la ho sade ke se tsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo mosotho motle o ne a di bona jwalo ha ile la bobedi beke well Austaleng ha na o kena mona sertaba le me re maketse pusa hosane ba fetolana jwalo ka matsatsi mona jale banna Austlale letsatsi lena la hae ntho di mo isa kwana le kwana hey ke mathata fela ke tla utlwa hore na ebe mme pusa o sutlwile kapa tjwa sertla ke na le ena o sane he o sotho motle rutlwa hore na o se utlwa jwang setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo metsotso e 15 mosotho motle ka mora hora ya botshelela o ntso mametse re ntsha raphola phutselatsong e mo Africa FM ratwe montwe sibaletelle putselatso e kgolohadi mo Africa FM hela mathabo ke utlwile ditaba tse monate hore
ka tla ka hopola wena pele ka ha ke tseba hore na le ngwana monyane a e botswa ka tsona mosadi go tlo godimo ya Mphalane lekala la bophelo le tlo tswa letsholo Lesotho lohle go enta bana e le ho thibela Mmaseletse le go bela mme batswadi kapa bahlokomedi ba mela ho tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo ho tseba se thabisang ka ho fetisisa gore ngwana e ntetse Mmaseletse le go bela o phela hantle mmeleng mafu a ne ka reng serame sa matshwafo le bofofu thiba sa di mo feta ka toko a tseba o motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nnake ke tlo dula ke le malalalaotswe ho isa thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswe ke bokudi mosadi Mosotho wa eso ke tokelo go bona go ngwana ga o phela Ke kopa o tshwara jalo nna. ka ho nka kgato o isa ngwana kentelong ya Mmaseletse le go bela go tloa ka la 20 Mphalane ditshebeletso ke mahala diteng tsa bophelo molaetsa ona o tliswa ke lekala la bophelo re metsotsong e 16 ka mora hora ya botshelela Mosotho motle bjale re a feta re tlo kana mona le mongodi e moholo wa mokgatlo wa basebetsi F2 ke ntate Tshapang nyaka Makakole re tlo tota mona Mosotho motle ofisi ya tonakgolo e amohetse lengolo la mekgatlo ena ya basebetsi e kopang monyakwe ha kgwedi ena tla be a kana le kgwedi yane e tlang Mosotho motle mme re a fumana hore ho na le mekgahlelo e mengata haholo mona e kgahlilweng e re le rona re na le ditletlebo a re ke re buisane le yena ke shebile le ka mona ka marangrang ba bang ba re Dr. Moroke e hle hore ha ba kena ba ne ba sa utlwisise mosebetsi wa parliament hantle haholo e hle o tjhoba hore ba ne ba sa utlwi ke hona ba utlwisisang jwale hore na o ntso etsuwa mo Ntate Nyax re a o amohela le wena hoseng ka jeno ntate ya leboha ha dithabeng Anete re a leboha ntate ha re na le wena hela lengolo le amohetswe ke mang ofising ya tonakgolo mo maobane ntate wa tseba ha ke na le seki ya nnete wa jwale ha ke re be re bangata re tla le bangata jwale re tla be re rometse le bathanka ba rona jwale ba tla be ba sa batsebe ka nnete ba bang ha ba batsebe ke balla ke hore ntate nyaka a ile mo le se le nehelane ka lengolo le bile le fumane hore le fihlile ofising ya tonakgolo go latela methati e jwale ya le bana le me ha la di teng fela le di lo a khante kholo ya mmuso ndate ya date kholo ya mmuso ho bana jwale re ne re etsa bonnete ba hore mafapha ohle a meang pusong taba tsena ba ntse ke ya ka ke thepa ya tonakgolo ya ndate ya ndate ba tsebe hore ha re le tjena re le basebetsi re hloka ho ya kopana le tonakgolo bekeng ena ya ka la 30 a motsong kgoding yona ena ndate tla be la fana wena wa tseba ba la o tshwanetse ke le go haholo ntate haholo ya date vale ho etsahala jwang le fuwa polobiti le kgutlela mapoleseng kapa ho etsahala jwang o sa dumetse le lebelletse karabo neng jwang ya le bona ana de maponesa re a ngolletse gobane maponesa a ngollwa ka sepheo sa ho tsebiswa ha ngollwe ka sepheo sa hore a jare kapa re tjhe gore maponesa ha lokela gare kapa re tjhe ya ndate wa tsebisa hela maponesa ka la bokana ke tla be ke tshwere monyakwe ke tla be ke dula monyakwe o tloang Setsoto Stadium o theosa jwalo o haola le toropo ena o theose o bolokena ka mane ka tshikeng tsa Mosweswe o tla feta le mona tshikeng se segolo sa Sephethephethe o lo tla kwana sepheo sa ho tsebisa sepolesa ke hore se be teng ya ndate le hore se tle se thuse hore se thusane ka phallo ya Sephethephethe se thusane ka hore se bone hore ha hona botlokotsebe ba bo ka etsahala mono ka sepheo sa ho sireletsa hobane hona a ke re hona le nako e tsamayang hona le batho ba ka tlang ka sepheo se sebe nthong ya lona ba fihla ba iniakanya ka ke ba lona a the ba tlile ka morero o mobe ka nako nngwe ka fumana hore Basotho ba hona le motho o senang segole bona ka ga lona ka mona ehlile le ntse le dumellane ka maikutlo mana hore e mong
ke sehole sa lona o bitlaetsa ho papaneng mme maponesa a lebelletse gore ditaba tse ntse jalo a ba le teng a tsebe ho di bona le boteng ba bona e le gore be ba mmakatse ho etsa jalo ba phane ke sona sepheo sa ho tsebisa maponesa ntate ha a kupi o re a tla re ra le dumella ka porala haneng a kere morao tje ntate Nyax ho so o thwe motho yo o isa lengolo ho yena a o dumelle ke bua taba ena hobane ke fumana hore e kare ho na le mororo wa ho tla thibela ona monyakwe o na ntate nyakanyaka ebe banna tona kgolo e tla dumela na mororo o ke buang ka ona le se le o fumane le ba ntseng ba hlophisetsa monyakwe o ha le ka la thibelwa le se le na le mekgwa e meng ya ho sebetsa taba ena na de ha re a fumana ha re so utlwele ka mororo ono empa ka ha re le mmile hore morao ke hona le hore ebe mmuso ka dititsa ona le go iphosisa re se re le malala a lao yana dira tseba re le mmile hore mmuso ona le hore o iphosise tsamaiso ho kana go mo le seponesa le sona sena le hore se le bale hore na hana se lokela ho sebetsa jwang ha ditaba di le teng bona ka jeno re tla ba mapoleseng mo re fumane hore na maobane re le ra mmuda ke na re tla ba mapoleseng mona he re fumane hore na hela lepolesa le ikarabella mona toropong ya Maseko wa hopola he lengolo la rona hobane beke se ileng ha re ile ba ile ba khashi nako e sa le ngata wenda te ne re kopa hore hona le ba bang ba beke tsena re tle re ba bone re tla le bona beke tla re boneng bekeng ena e leng ena re ka ile maoba yanda ba mu ga gina go ka jeno re tla ba mo mapoleseng mono re be le ha mmasepala yanda mme taba ya gona ke o ba hopotsa maponesa wenda re ba file hore na ditaba tsena ka molao ofe o taba gona ke a o tla le tsisa mme re sebeditse molao ona mme ka ga molao le bona bo mmasepala bana ha ba hlae go ha gore ke bo mmasepala ke bo tshine ga tsela tsena ntate ha ba hlae go ha ka ga molao o be o tla maponesa fela eba ka o so tla mmasepala o go so tla motho ya mo yena eba di tla ka le tsena le tla ka tsona tse hai e re gore ona ba le ntate Nyax ha le na kgallo rena tona kgolo e re tla be fumane ka letsatsi leno kapa ya dumela lona le sebetsa ka molao fela jalo ka o supa ona bjale tjena ha ona kgallo gore tona kgolo ya le araba kapa jwang kapa o tla etsahala jwang mo anda ta rena kgallo gore ha ga go pa gore le yena a re e kapa che yana de mo trisi de lena o pela nda de re ya ka wena mo le lo re yena njalo ke la mo yetsa ja ga e ba sa mona ga ji mabaka e ka ga ka ba mpeteditse a mtsedi ya tsa ha ile ha re yena ile mo ile nda de tsammatika yanda ya wena ile tuna kholi ya Lesotho mme tuna kholi ya Lesotho ina le matsogo ke le binne ya go fela di tsetebo tsa ba tsetsi ka letsatsi leo di lo mamelwa jwale bona ke na ge se re kenye le ditse le mafapha a mangata jalo ka mafapha a mangata ile ga bo ntate le bomme ke gona ba le gona re tla re ba teng ntate mme a sa le mangata hona le a manyetseng re tla ga phakalatsa o sane ka go ga le some re tabe re bokane ka mono ka Lesotho work camp yana do di ka di sa teng ka mono ka go ga le some o se jwale re phakalatsa hore na re na le bo mang re phakalatsa hore na re hopotsa batho ha go ba fuputse ke bona re tlo sebetsa jwang ile hore ba nne ba setšhaba ka dikola tsohle tsa bona hore na re tlo sebetsa jwang jwale re se re na le batho mo itse mo Africa FM e se ititimetse mo Africa FM e se ititimetse e teng mono ha ba bang ya dadi ya na do ta hopola hore mo Africa FM e na le bothata ba boetswang ka bomo ba maqhubu a yona a kenellwang neng a kgaolwang tse ngata fela tse tsahala jwale mo Africa FM le yona ntate e se boko mme e se itse banna ke gona bao ga re go wa mela ka diatla tse pedi se ba lebeletse ntate batho ba go soka ba mba hlaella ke bana ba mtlakase ga re tsebe na e bona ba na le mokgwa wa tla sebetsa ka ona ba le ba mme ona jena re ne re ha re kopane tse ngata na nngwe lore wa tseba e ba ntle ntate ha re fumana hashi e ka re motho re ya ngwena wa phathana jwale be bonyane re ka letsatsi le leng ka fela ha rona ha
ge mo fokoletsa ga tla ke tla ka yana ka bo ne ge ho yena hangata ba ga bona go phatha jole ge le go nka o fela ntate mme re ne re ha ba sa ile senda hela o so tolotse ba motlakase hore ke bona ba soka ba behang go sedibeng kapa ba itlaleha mono ge na le ba bang ba bangata bo ma councilor bo ma ntlela ha eba ntate ya le re tla phetela mohatlanku mashodu ntate ha ke tsebe gona o ka hla ba re hopotsa hore hana ke mekgahlelo efe le ba dikoloi ke la ka utlwa hore ba teng re hopotse teng ofising ya hao o mo thetsele na ma councilor ana ma councilor ka lona ge ntse ga le bili o ngopotsa ande nna de ntse ga le bili se ma councilor fela ho tsane ka o etsa hore o tlo maka he utlwa man o tsane yana do so ye mono da do so ka e marti so ka e marti da do so ka mo fulonga ja deno o tlo maka o tsane o ka ma so sama papa mo diba ona kwa mofuta wa ona o lata ona ntate peta ya wa bona ke monyako wa setšhaba ke monyako wa naha he utlwa manna ke monyako wa naha ntate hopola hore ntate hona le batho ba mmala kueng kgerefa mona ba bitswang balebedi ya ntate wa ba hopola batho ba bitswang balebedi hantle haholo ntate ka ga mekgahlelo yohle ya setšhaba e sebetsang ga ona batho ba la kueng jolo ka mmoko wa pere jolo ka balebedi ba ona batho ba etswang hampe jolo ka bano ba reng ha ba sebetsa ba fitse ba etse moputso na do moputso wa lona le balebedi ha ba se moputso wa madikete tse tharo le legolo wa tsaba ka fuya fela halofo ya moputso ba ba itse go kenela tsa mama la go tontola lo ka dima tšhelete na e pene ho se mona le tlo e ka dima gona mona ba ka dima yona e ne le go go ba e fuwe ba a dima ha e khuta mone se tswa e se khuta e tšhelete ya hae ba randa de bala kuya kgerefa ha ba lokela hore ba phomole ba sebetsa letsatsi le ya ntate ha se ntho teng eno go betseng nda de teng mme batho bona ba no le bona ba kenelletse mono ke ba sebetsi ya kege ya ntate ba kenelletse mono no ba tla ba hlali ke tsebong tsena tsa bona o pola nda de tebo go hona le batho mo e sa le mmuso go ba tshepisa mane maputse ha eno mane ntate mo twinge apa wa hopola se me hantle haholo tsa pagare ntate le ka jeno ditaba tsana di sa hlaki ba sebetsi ke bano mono ha ba tsebe na ba etsa ba e mitlo fela ntate ha ba tsebe ntho ba etsang e sa le ba tshepiso go tlo beng ba bona ba tshwere 25 million maluti mono mo ba teng 25 million maluti e nkela hore ebe e sebedisitswe mono no ne rile mono e nyollotse mobuo wa le rile mono ya ne talente kwana da mmuso o thotse to fela ba tshepitse go tšhelete ne e tla be le teng batho bana ba tla be ba le teng mona mme re sentse re tsa boipiletso ntate gore lona batho beo le lebeletseng re tlo tla re le kgetha re kopa gore ka la 30 a motomo le lona le re atamele rona re lebeletse le bana ba dipolotiki ya ntate le o sane ha ba ka batla gore e mong a tlhaga ke teng ke tla ba teng ke a iphatsa gore ke a ikaletsetse rona re ba lebelletse na re bileng re lebelletse le ditshetso tsa bona re ileng re tla di phatlalatsa ga mo teng ile da re phatlala e da re tshetsa ka ho itseng e itseng e da re latela batho maputse yana le ba sebetsi maputse ba sebetsi ba ngata maputse mana ba hloka go tla hona le ba semeng mo Dingi Johnson mana maputse mo no ba hopola ba parang tsa tsotlhe ya ntate ba batla hore ba ke ba tloela ba ke ba tle mona le bona ba ke ba tla ba bua le tona go ba ke ba sheba tona go ka mahlolo tona go re na le nyewe mono e hana mo fela jale ke seng re lebelletse batho ba tla ga nete ha re tla lata ba sebetsi ba no ba le re mono go ka la 30 re tla thola dibese mane re la komela dibese batho ba no ba theowe ba tle matsego mona go bana re ba batla mona tona go le tla be le mona matsego mona ka la 30 go motho mo ha re di beya mohatla go tie hona mono ntate nyaka re se re tla utlwa o sane he hore na le tshwaretse ba sotho ditaba dife fela ha ke mametse ke a utlwa hore ona icon monyako e tla ba o moholo haholo wa ditletlebo tsohle tsa nahae tsohle tsa ditaba tsohle nda ilo re le papa lohle le nang le ditletlebo ha le se le atamele le nke monyetla ona wa go hosane tabeno e tsahale ba sebetsi ka la bohlano ntate
le ba yang mosebetsi ba tlo sebetsa dingwaganyana di se kae fela be bang batla empa tebello ya rona ya hore re lebelletse hore batho ba nonong ba be mona hobane jwale ba tlo tla ba tseka hore mesebetsi ya bona e bolokehe mme re batla mafapha ohle le bona bano bo buileng ka bona ba dikoloi ntate re ba lebelletse ho sane re ya ka la buile haholo moholo wa ka le ka moso ho nne o be jwalo re le buile haholo sa Mokwena re a mo hantong ntate re a mo nyakwena te ka le masong a wa mosomo ya ai sha re tla utlwa ntate Jax wa thewa sefa olo kile ntate ya o le bua he banna ntate jaka he hey ke ke harwa ka hare empa re tla lebella mosotho motle bana ba mekgatlo ya basebetsi ba re bela ba sebetsa ka molao fela re tsebisa batho bana fela hore gona re tla be re kene monyakwe ha re kae ka baka mme re itlhophile a ba bolela hore na ba itlhophile jwang ba itsa go etlwele ya hore na re itlhophile jwang ha re ka tata re tlo tla re sitiswa o kena monyakwe ona o moholo hae e mole monyana le tletlebo ba rubuletse monyako ngwana o hlophisitsweng ke mekgatlo ena ya basebetsi ya Lesotho ke ntate Tshepang nyaka